Nah, kemudian tongkat itulah kaina yang akan menjadi mukjizatnya Nabi Musa. Bila ditimbai sidin, tongkatnya berubah jadi tadung. Dihambatakan ke laut, tongkatnya kawa membelah laut. Laut kemudian berubah jadi jalan tol. Jakanya kita tolah tatamu tongkat Nabi Musa kada banjir lagi. Karena bilanya mau banyu hendak masuk balah pakai tongkat Nabi Musa tadi. Di manakah tongkat Musa itu sekarang? Dia tahu kita. Itu dua sudah Nabi singgah. Fantalaqal buraqu yahwi bihi thumma qala lahu Jibril inzil fasalli wa fa'ala thumma rakiba. Qala lahu atadri aina sallaita? Qala la. Qala sallaita bi turi Saina haitsu kallamallahu Musa. Lalu buruk terbang pulang. Turun Jibril. Turun naik Nabi sembahyang. Sembahyang naik Nabi. Tahulah tadi di mana sembahyang? Kada aja Nabi. Ujar Jibril, pian tadi sembahyang di pegunungan Tur Sina atau orang menyambat Sinai. Di mana tempat pegunungan Tur Sina itu merupakan tempat Allah bapandiran lawan Nabi Musa. Sekarang Jabal Tur Sina masuk wilayah negara Mesir. Kalau kita berziarah ke Mesir, ibu-ibu, bila waktunya panjang, mutawif akan membawa kita ke wilayah pegunungan Tur Sina. Nanti akan dikenalkan. Nah, disinilah Bapak Ibu letaknya Nabi Musa bepandiran lawan Allah Ta'ala. Kita akan melihat pegunungan di mana tempat munajat Nabi Musa dengan Allah. Ada di negara Mesir, Bu Ai. Makanya bila pian tuh sudah pina banyak aja duit, buah berjalan keliling dunia. Mekah, Madinah, ke Mesir, ke Tarim, Turki, Yordan, Palestina, Maroko, keliling kalau banyak duit. Semuanya banyak duit, amin. Sugih 7 turunan, amin. Duitnya kada bisa berkurang, amin. Usahanya tambah lancar, amin. Beheranya lancar juga. Sakit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Al-qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Pada hari ini kita berkumpul ada di majelis yang mulia ini dengan niat salah satunya untuk bertabarruk, ambil berkat. Istilah nih wong Jawa ngalap barokah. Ngalap
barokah. Mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mudah-mudahan berkat kita membaca dan mendengarkan cerita Isra Mi'raj ini, Allah banyak memberikan rahmatnya kepada kita sabarataan. Ibu-ibu sekalian yang ulun muliakan, Isra Mi'raj terjadi pada malam Senin tanggal 27 Rajab, setahun sebelum Hijriyah. Artinya setahun sebelum Nabi berpindah ke Madinah. Saat itu umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Hafalkah? Malam Senin 27 Rajab, setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, umur Nabi 51 tahun 9 bulan. Itu harus dihafali, boy. Jangan kada hafal. Orang Islam kada hafal sejarah Nabi Muhammad, rugi. Banyak orang wahini kada tapi hafal lawan sejarah Nabi, bahkan kada tahu siapa-siapa orang yang ada sangkut pautnya dengan Nabi. Banyak wahini nang Islam KTP kada tahu kada lawan Nabi. Coba jawab bedarawan. Siapa abahnya Nabi? Siapa mamanya Nabi? Siapa kakeknya Nabi? Siapa neneknya Nabi? Nah, ayo. Masa kai ada nini dada? Siapa nama lahirakan Abdullah? Maulah Abdul Muthalib nama beranak. Siapa nininya Nabi ya? Fatimah. Neneknya Nabi ngarannya Fatimah. Kaina Nabi bisi anak hanya dengarani Fatimah pulang. Ngaran paninian dihidupakan nih. Siapa pamannya Nabi? Abu Thalib. Selain itu Bang, Hamzah, Abbas. Siapa lagi nang kafir kada mau beriman? Abu Lahab. Lain Abu Jahal. Abu Jahal itu tetangga Abu Lahab. Kalau Nabi ada bisi paman, berarti Nabi ada bisi acil. Siapa acilnya Nabi? Nganga pula. Ayo, siapa acilnya Nabi ya? Acilnya Nabi siapa? Siapa acilnya Nabi? Apa Soimah? Aduh. Soimah tuh Dewan Juri The Academy. Sofiyah. Pian Aqidatul Awam hafal kada? Aqidatul Awam hafal kada? Ini majelis Ahbabul Batul ini harus diwajibkan hafal Aqidatul Awam. Abda'u bismillahirrahmanirrahim. Itu kan paman Nabi ada, acil Nabi ada di situ. Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza ammatuhu Sofiyatun zatu hatidah. Ada kada Sofiyah gitu? Nah, makanya dihafale. Bini Nabi berapa ikong? Seberadaan. Berapa bini Nabi? Sawalas. 2 meninggal berdahulu pada Nabi, Siti Khadijah dan Mariatul Qibtiyah. Sisanya ada 9.
nang wafat mereka sesudah wafatnya Nabi Muhammad. Hafalan nang sambilan tak? Nah, coba hafal ya Aqidatul Awam. Aisyatun wa Hafsatun wa Sauda Sofiyatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kadza lil mu'minina ummaha. Nah, hafal ha. Ya, majelis Ahbabul Batul ini harus hafal lagi Datul Awam. 57 bait aja. Cuma 57 bait. Harus hafal, jangan kada. Cara menghafal tuh kada perlu bakurinah membacai menghafali gitu, kada perlu. Sasambilan baca aja, tapi rancaki membuliki, rancaki baca. Hafal lah ya. Nah, dintoto. Jadi apa yang ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, ayo kita hafali bagaimana gitu. Nah, termasuk sejarah yang berkaitan dengan Isra Mi'raj ini. Aqidatul Awam tuh ada menyebutkan wa qabla hijratin nabiyil Isra mim Makkatin liqudesin yudara. Nah, qoblal hijrah, setahun sebelum Nabi pindah, di situ Allah membawa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad. Berapa umur Nabi tadi? 51 tahun 9 bulan. Pasang di otak, masukkan ke dalam dada supaya barikit. Al ilmu pis sudur la pis sutur. Ilmu itu andakannya di dada, bukan di buku. Walaupun awal belajar lewat buku, tapi ujung-ujungnya bukan buku yang dikehendaki. Ilmu nang beandak di dalam dada, artinya dihafali, dipahami bujur-bujur. Mudahan paham beratan. Isra Mi'raj terjadi pada diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dinobatkan sebagai mukjizat nomor 2 terbesar untuk Nabi setelah Al-Qur'an. Di dalam kejadian Isra Mi'raj inilah Nabi Muhammad mendapatkan berbagai macam pelajaran, berbagai macam pemandangan yang kemudian dijadikan sebagai pelajaran untuk umatnya di kemudian hari. Di antaranya di perjalanan Isra Mi'raj itu baginda Nabi ketika mulai berangkat minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, Nabi sebelum sampai ke atas langit beliau 5 kali transit. 5 kali transit. Pertama, di situ baginda Nabi singgah, nama daerahnya disebut Thaibah. Fasaru, ketika mereka berjalan sama-sama, Nabi Isra Mi'raj itu bakawan, kawan sidin ya malaikat. Ada Jibril, ada Mikail, ada Israfil, dan ada satu malaikat yang lain namanya Ismail. Kalau Israel inya kada 4. Itu ada kau dibuai berjalan. Inya tukang cabuti anu aja. Fasaru hatta balagu ardan zata nakhlin. Ketika mereka sudah berjalan, sampailah mereka ke satu bumi, satu tanah yang memiliki pohon korma yang sangat banyak. Faqala lahu Jibrilu, maka Jibril berucap kepada Nabi Muhammad, inzil fasalli hahuna, turun pian, sembahyang pian di sini. Fafa'ala, maka Nabi mengerjakan. Summa rakiba, kemudian naik lagi ke kendaraan buruk itu. Faqala lahu Jibril, maka Jibril berucap, atadri aina sallaita, di mana tadi pian sembahyang, tahulah pian. Faqala la janabi, kada. Qala ujar Jibril, sallaita bi Thaibah wa ilaihil muhajarah.
pian tadi sholat di Thaibah, dan kesinilah nanti pian akan dihijrahkan oleh Allah. Nabi itu kan tulak Isra Mi'raj sebelum hijrah. Pas malam Isra Mi'raj, tanah Madinah itu disinggahi sudah oleh Nabi. Di sini kena aja malaikat pian pacang hijrah, pian pacang berpindah ke sini, pian begana di sini, berdakwah mulai sini, bahkan wafat pun kaina ada di sini. Sudah dipadahkan. Buminya memiliki zatu nakhlin, banyak memiliki korma, dan korma yang paling baik itu korma Madinah. Mulai bahari sudah korma Madinah, apalagi korma sepeninggal tanaman Nabi Muhammad namanya korma ajwa. Korma ajwa itu korma paling baik sudah sadunia. Korma paling baik korma tanaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hendak bulan puasa nena korma pacang banyak orang berjualan. Dan di rumah jangan kada bersimpanan korma. Apalagi korma ajwa. Korma ajwa tuh kalau pian makan sehari 7 biji, tiap hari makan korma ajwa 7 biji, maka itu akan menangkal sihir yang akan masuk kepada pian. Kada perlu bacaan khusus, cukup baca bismillah, baca doa hendak makan, ingat Rasulullah, karena Nabi nang menanam ajwa. Makan 7 biji sehari, 7 biji, maka itu akan menangkal sihir yang akan masuk ke dalam diri kita. Kita kada tahu Bu Ai di mana orang malalakuni kita. Kadang-kadang singgah di warung, tukang warungnya nang naksir lawan kita. Akhirnya ngaraninya mau ulahakan banyu, kita nang taminum. Akhirnya mau hendak ke situ taros. Atau di tempat lain orang acaraan apa, kita kada tahu orang membuati macam-macam tuh udah tahu. Makanya bila hendak minum tuh bismillah, baca doa, jar guru ulun bahari melajari, bila hendak minum tuh jar siden baca akan salawat kabanyu tuh 3 kali. Insya Allah bila ada nang aneh-aneh nang kada baik, tawar barakat ditiupi salawat. Nah 3 kali baca salawat dulu. Kalau perlu aja sidin tutupi dulu nah pakai muara tangan kanan kita nih nah. Ini angkanya berapa nih? 18. Sebelah kanan 18 ke 81 kah? Ini bisa ya tapa huruf. Sebelah kiri 81, sini 18. Ada juga tapa huruf. Sebelah sini 81, sebelah sini 18. Tapi sama aja pada kayak itu 99 juga jumlahnya. Ini orang mau lahakan banyu nah, tukupi dulu kayak ini nah. Artinya asma Allah Ta'ala lo nang menutupin itu. Hanya tiupi solawat, tawar aja sih deh. Jadi orang-orang hendak meminumi kita tuh kada kena gitu nah. Kada kena. Nang kaya ulun nyaman lo diminumi. Ulahakan orang banyu, ulun minum tahu lah orang ulahakan banyu tuh membuatin apa, dah tahu lah. Kayak abah guru sakumpul bahari hendak diracuni orang, dikirimi orang artinya banyu tapi isinya racun. Tapi ngaran sidin artinya tahu aja ada nama madahi, selamat sidin. Ada kita nih kan ada nama madahi. Lo kopang banyu bapak dah, jangan diminum guru. Ulun beracun guru. Ulun ada peletnya guru. Kadada bangga itu. Tahu minum kita nih ya lah. Akhirnya kita kada tahu napa-napa Nah baca salawat tak. Itu transit Nabi pertama singgah di Madinah. Thaibah namanya dulu, yang lebih dulu lagi namanya Yasrib. Yasrib. Lalu kemudian dikenal dengan sebutan Thaibah. Sehingga ketika pian melantunkan ya Thaibah, ya Thaibah, itu kota Madinah artinya. Thaibah nama lain daripada kota Madinah. Sekarang lebih terkenal Madinah Al-Munawwarah. Ya Thaibatu ji'tuki sabba li Rasulillahi muhibba birraudati sakanat ruhi. Apa sambungannya tak?
birraudati sakanat ruhi wa jiwaril hadi Muhammad. Ketika kita sudah di Madinah, apalagi masuk di Raudhah, hati kita tenang benar. Wa jiwaril hadi Muhammad, kita bertetanggaan dengan Nabi Muhammad, bahigaan dengan Nabi Muhammad, bersampingan dengan Nabi Muhammad. Makanya di Raudhah tuh biasanya orang koler keluar. Zaman-zaman dulu tuh, siapa cepat dia dapat. Zaman kadada tasreh, kadada aturan macam-macam. Wayah ini beratur, masuk paling lawas setengah jam, usir askar, sudah. Nikmat di dalam Raudhah. Karena Raudhah yang ada di dunia, yang ada di Madinah itu merupakan cerminan Raudhah aslinya di dalam sorga. Bahkan ada nama mengatakan, bapintangan Raudhah itulah sorga andakannya. Bapintangan Raudhah, sorga andakannya tuh bapintangan situ. Kalau misalnya sorga di atas langit sana, berarti nah bebujuran Raudhah tuh di atas sana tuh sorga tak? Amun bujuran langit pertama itu di Palestina. Lawang langit pertama itu di Palestina, Masjidil Aqsa. Bila bebujuran langit ketujuh itu Ka'bah. Bila digugurkan sesuatu dari Baitul Ma'mur nah ada di langit ketujuh, gugurnya pas di tengah-tengah Ka'bah. Kayak apa tuh lah bentuk langit tuh jadinya. Nah wadah kita nih bujuran apa nenek? Udah tahu? Bujuran neraka, bujuran aras kah? Apa kah? Ada tahu kita? Nah itu yang pertama Nabi transit di Madinah tadi. Mananya? Mana tadi? Tak balik-balik kayaknya. Kemudian fantalaqal buraku yahwi bihi yada'u hafirahu haitsu adraka tarfuh faqala lahu Jibril inzil fasalliha huna fafa'ala thumma rakiba faqala lahu Jibril atadri aina sallaita qala la qala sallaita bi Madyan 'inda syajarati Musa. Lalu kemudian Nabi melanjutkan perjalanan dan kemudian Nabi disuruh turun lagi, sholat lagi. Setelah selesai ditakoni lagi. Ujar Jibril, tahulah pian di mana pian sembahyang? Kada ja Nabi. Ujar Jibril menjawab, pian tadi sembahyang di Madyan. Di Madyan inda syajarati Musa, di samping pohon di mana Nabi Musa dulu bersandar. Madyan. Madyan ini masuk daerah mana ya? Ada yang tahu? Ada yang tahu lah. Madyan yang disinggahi Nabi ini masuk daerah mana? Silahkan buka Google. Madyan. Madyan sekarang negara apa? Madyan adalah nama suku dan wilayah kuno yang sekarang lokasinya sebagian besar berada di barat laut Arab Saudi, terutama di sekitar wilayah Tabuk dan pantai timur Teluk Aqabah. Jadi Madyan ini masih masuk wilayah Arab Saudi. Provinsinya provinsi Tabuk. Nah, di dekat kota Al-Bada sambatannya. Berarti masih masuk di dalam negara Arab Saudi. Nabi Musa itu orang Mesir kalau larinya waktu disasah Fir'aun tak Madian. Mulai Mesir bukahnya ke Arab Saudi-nya parak aja, sembarangan aja tah. Peparakan aja tah. Nah, itu disinggahi Nabi. Sampai Nabi Musa tuh kayaknya di Madian tapa bini lawan anak Nabi Syuaib ngarannya. Kalau kada hilap anak Nabi Syuaib itu berdua ditolong oleh Nabi Musa. Jadi nang berdua nenek mau ucapakan terima kasih lawan Nabi Musa sampai dibawa ke rumah. Ujar Nabi Syuaib, pilih anakku nang berdua nih nang mana ikam hendak. Lalu dikawini oleh Nabi Musa seikong dikawini. Lalu kemudian diberi tongkat oleh Nabi Syuaib nanggasan menggembalakan kambing sebagai mahar
atau jujuran mengawini anak Nabi Syuaib, menggembala kambing sampai beberapa tahun. Itu jujurannya Nabi Musa. Dia ada berduit, Bang. Jadi jujurannya malalahkan kambing. Nah, kemudian tongkat itulah kaina yang akan menjadi mukjizatnya Nabi Musa. Bila ditimbai sidin, tongkatnya berubah jadi tadung. Dihambatakan ke laut, tongkatnya kawa membelah laut. Laut kemudian berubah jadi jalan tol. Jakanya kita tolah tatamu tongkat Nabi Musa kada banjir lagi. Karena bilanya mau banyu hendak masuk balah pakai tongkat Nabi Musa tadi. Di manakah tongkat Musa itu sekarang? Dia tahu kita. Itu dua sudah Nabi singgah. Fantalaqal buraqu yahwi bihi thumma qala lahu Jibril inzil fasalli wa fa'ala thumma rakiba qala lahu atadri aina sallaita qala la qala sallaita bi turi sayna haitsu kallama Allahu Musa. Lalu buruk terbang pulang. Turun Jibril. Turun naik Nabi sembahyang naik Nabi. Tahulah tadi di mana sembahyang? Kada aja Nabi. Ujar Jibril, pian tadi sembahyang di pegunungan Tur Sina atau orang menyambat Sinai. Di mana tempat pegunungan Tur Sina itu merupakan tempat Allah bapandiran lawan Nabi Musa. Sekarang Jabal Tur Sina masuk wilayah negara Mesir. Kalau kita berziarah ke Mesir, ibu-ibu, bila waktunya panjang, mutawif akan membawa kita ke wilayah pegunungan Tur Sina. Nanti akan dikenalkan. Nah, disinilah Bapak Ibu letaknya Nabi Musa bepandiran lawan Allah Ta'ala. Kita akan melihat pegunungan di mana tempat munajat Nabi Musa dengan Allah. Ada di negara Mesir, Bu Ai. Makanya bila pian tuh sudah pina banyak aja duit, buah berjalan keliling dunia. Mekah, Madinah, ke Mesir, ke Tarim, Turki, Yordan, Palestina, Maroko, keliling kalau banyak duit. Semuanya banyak duit, amin. Sugih 7 turunan, amin. Duitnya kada bisa berkurang, amin. Usahanya tambah lancar, amin. Beheranya lancar juga. Sakit parut tuh. Tengarannya bocor. Nah, masuk wilayah Mesir nih, Jabal Tur Sina. 3 adalah summa balagha ardan fabadat lahu qusurus Syam. Faqala lahu Jibril inzil fasalli fafa'ala summa rakiba fantalaqal buraq yahwi bih. Faqala atadri aina sallaita qala la qala sallaita bi baiti lahmin haitsu wulida Isa bin Maryam. Yang keempat, Nabi kita Muhammad singgah di Baitul Laham, Bethlehem. Bethlehem tuh di mana ya? Baitul Laham, Baitul Lahmin, merupakan tempat kelahiran Nabi Isa. Nanya kadada, kita cari dulu tempat lahir Yesus. Noh tatawa tempat kelahiran Nabi Isa. Nah, tempat kelahiran Nabi Isa di Baitul Laham. Di mana itu? Di Palestina juga andakannya. Di bawah sebuah pohon korma saat ibunya Maryam mengasingkan diri. Baitul Laham, tempatnya di dekat Yerusalem di Palestina. Nah, di situ andakannya. Tempat bersejarah di mana Nabi Isa dilahirkan itu disinggahi oleh Nabi Muhammad. Disinggahi. Siti Maryam itu bibinian paling ajaib. Beribadat gawiannya.
kada bisa berjalan orangnya. Tapi tiba-tiba betianan ditiupakan roh oleh malaikat menggelumbung sampai ke parut. Sidin kemudian mengasingkan diri ke bawah pohon korma sampai beranak sidin. Nya satu mat aja kada kaya bibinian batianan bujuran tuh kada. Satu mat aja langsung beranak. Ketika beranak kan sidin melahirkan Nabi Isa dengan nyamannya kada babidan-bidanan. Nah itu yang biasa diambil orang tabarruk gasan bacaan palung sur beranak. Bacaannya Hanna waladat Maryam. Hanna tuh umanya Maryam. Wa Maryam waladat Isa. Maryam melahirkan Isa. Ukhruj, keluarlah ayyuhal maulud, wahai jabang bayi, bikudratil malikil ma'bud, dengan kekuasaan Allah yang patut disembah. Jadi bacaan itu gasan maniup banyu maminumi orang nang hendak beranak. Hanna waladat Maryam, hafalah. Hanna waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bikudratil malikil ma'bud. Nah, itu bacaan palongsor beranak tak? Versi orang sekolah pondok, versi tuan guru, versi orang alim, versi guru-guru kita. Bila versi paninian-paninian kita ya beda. Bismillahirrahmanirrahim. Umpat tiga, dikada. Sangkalang sangkaling, tampurong si bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kayak itu palungsor tak? Ampun nini ulun la ilaha illallah turun budak di patapaan, la ilaha illallah turun budak di kalimpunan, la ilaha illallah turun budak umpat di air, la ilaha illallah turun budak kada barasa dibari Tuhan nang kuasa, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Siapapun bahari nang taminum banyu barian nini ulun, baranaknya kada pernah sulit dan tidak pernah operasi. Itu zaman nini ulun masih hidup. Tatamba bisul, tatamba kasusuban, tatamba maok. Tahu lah maok nang bidian imbah baranak salah pemakan toh. Haning kepala, hanyut. Nah pangarannya? Kalalah. Nah, ajar orang kalua maok aja. Rahat mamaukannya aja. Nah, embah itu gasan apa ngarannya? Maano palongsor baranak, maano mata bapatek, tatambah sakit mata. Mbah itu gasan mahias pangantin, mamandii orang yang kada balaki. Tuh banyak nini bahari bisi ilmu tuh, sabarataan ilmu nini tuh diturunkan ke ulun. Wah. Jadi mau hendak uji coba ayo. Langsung artinya jar imbah sidin memandii langsung belaki. Hanya sidin mengambil bini. Allah. Nah itu disinggahi oleh Nabi kita Muhammad. Baru nang kelima Nabi sampai ke Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. 5 kali transit. Apa pelajarannya dari perjalanan Nabi yang ini nih? Nabi mencontohkan kepada kita mengambil berkat di tempat-tempat beberkat. Ini semua anang disinggahi Nabi ini tempat beberkat. Diambil berkatnya oleh Nabi Muhammad.
Padahal Nabi Muhammad tuh kada kekurangan berkat, tapi Nabi mencontohkan kepada umat supaya katuju mengambil berkat. Entah mengambil berkat lawan orang nang hidup, mengambil berkat lawan sesuatu yang dihormati oleh agama, atau mengambil berkat dengan mailangi makom orang-orang soleh atau orang wali. Ada pertanyaan, lebih afdol baelang ka kuburan wali kah? Lebih afdol baelang ke rumah atau tempat ibadahnya wali kah? Ayo, mana bagusnya dua, afdolnya dua? Kuburannya? Dua-duanya. Tuh jawaban orang kada ada bisi jawaban. Kemana? Ujar guru-guru kita nang paling afdol ma ambil berkat ka rumah atau tempat ibadahnya wali. Itu nak iyanya. Kenapa si wali ini beribadat di situ? Selalu pandangan rahmat Allah tuh turun di situ. Karena bekas ibadahnya. Sedangkan kuburan si wali itu suatu saat bisa tidak kena nazarah rahmat, mun walinya kada ada di situ. Orang wali itu kan bisa berpindah. Bisa. Pas sidin ada, ya oke lah. Artinya dapat pandangan di situ. Tapi kalau rumahnya wali, tempat khalwatnya wali, musallanya si wali, tempat di mana sidin mengimami waktu berjamaahan, itu nang berberkat benar. Bila sudah datang ke tempat itu tuh, duduk kita bacaan, berdoa, ya Allah, barakat tempat nang ini nah. Si wali pian nih bahari bagana di sini, beribadat di sini, ulun minta ini, minta ini, minta ini. Kayak itu orang. Tuh kayak pian berziarah ke Tabu Darat tak? Wadah Wali Katom. Tabu Darat, Hulu Sungai Utara, Wali Katom. Hulu Sungai Tengah, salah. Arah Barabai. Nah, pian berziarah ke situ, kuburan sidin kan di halaman rumah. Tapi di dalam rumah sidin, kamar khalwat sidin dibuka aja gasan jamaah. Berarti kemana bagusnya pada hula? Naik ke kamarnya tuh dulu. Nah duduk, kalau perlu 4 sembahyang di situ. Di situ kamar di mana sidin mendapatkan pangkat kewaliannya. Nah di situ sidin beribadat. Hanyar turun berziarah ke kuburnya. Pian berziarah ke Karamat Empang di Bogor. Wadah Al Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Itu rumah sidin biasanya dibuka. Ulun biasa ziarah ke sana, dibuka terus rumahnya, masuk kita ke kamar sidin. Dipadahin, nah di sini sidin goreng, sini sidin nang nilamari sidin, nang ini caramin sidin. 4 juga kita bercaramin di situ, membekasi. Itu mengambil berkat ngarannya. Hanyar kita berziarah ke makomnya di belakang rumah. Nah itu dimu ada rumah wali-wali, rumah guru-guru nang dibuka, gasan umum. Naik ke rumahnya dulu, hanyar berziarah ke kuburnya, kayak itu. Nah, Nabi mencontohkan mengambil berkat. Tapi ngatakan mengambil berkat itu jangan kelewatan. Ya, ada nama ambil berkat kelewatan, guru jangan ambil berkat pian. Mintanya tapi pian. Jadi guru datang betapih bulik besalawar katok. Mintanya guru gamis pian. Dia datang jadi ustadz bulik jadi hantu tuh ya kayak itu. Karena orang mau ambil berkat sidin kelewatan ngarannya. Ada nah anak mau ambil berkat cincin pian jar tapi bintanya. Sedangkan sidin menukar ratusan juta. Amunnya seorang anak mau ambil berkat cabut di tangan sidin Anda ki 1 miliar. Nah, tuh ambil berkat minta. Bujuran beberkat itu. Iyalah. Nah, dintu tak. Ulun dulu waktu berziarah ke Brani Kulon, Probolinggo. Brani Kulon. Ya, Probolinggo ya.
Wadah Habib Husain bin Hadi Al-Hamid. Habib Husain Brani. Ziarah kita ke Brani Kulon sana oleh cucunya beliau. Anaknya cucunya beliau kan, anaknya masih ada tak anaknya? Hubabah siapa namanya itu? Ada ingat lo ngaran sini. Oleh cucunya kemudian kita diungkayakan kopiahnya Habib Husain Brani. Kopiahnya Habib Husain dan kopiahnya Habib Soleh Tanggul. Oh, kita dapat itu, kita ambil berkat. Umpat mencium. Nah, umpat mencium. Nah, itu ambil berkat ngarannya. Hanyar berziarah ke makom sidin. Itu bagusnya tuh seperti itu. Di mana ada tempat kita mengambil berkat, lawan orang wali kita bersalaman, lawan orang soleh kita bersalaman. Munya sidin mau disalami, nya kada mau kada usahin ambil berkat lewat melihat sidin gin cukup. Ini kadang-kadang ada nang kada tahan melihat. Aku kada kawaja kada menjapai ya. Wah, akhirnya menjapai. Sidin berjalan, gamis sidin ditarik. Jadi sidin kada kawal, kada berjalan. Apa aja sidin berat, soalnya gamis di belakang tarik kurang. Gamisnya barang aja, kada kawa urangnya aja. Han, kayak itu. Ambil berkat pula. Ini Nabi loh mencontohkan ini. Jadi Nabi pun mengambil berkat dengan tempat-tempat berberkat. Sehingga kita sabarataan pun diajarkan kalau ingin sampai kepada Allah maka hendaklah katuju mengambil berkah. Dah. Kemudian terus burak berjalan sampai ke Masjidil Aqsa. Naiklah Nabi kemudian naik ke atas langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nabi kemudian menerima perintah sholat sembahyang 5 waktu. Kalau ingin bahagia sholat 5 waktu dikerja. Kalau ingin tenang sholat 5 waktu jangan terlewatkan. Kalau ingin hidupnya hilang dari kesumpakan maka jangan pernah tinggalkan sholat yang 5 waktu. Turun Nabi dari langit ke-7 dari tempat di mana beliau menerima sholat. Kemudian baginda Nabi mampir sebentar ada melihat takan neraka. Melihat Nabi ke dalam neraka. Tahulah Nabi berucap napa bo? Wa raaitu aksara ahliha an-nisa. Paling banyak isinya neraka bibinian. Han bo. Binian. Kada lakian ndak nambahnya binian dalam neraka. Apa kesalahan bibinian ini? Yakfurna billah, kufur lawan Allah kah? Kada. Sekalinya apa? Yakfurnal ashir, kufur lawan laki. Laki satahunan berbuat baik, tiba-tiba dalam 360 hari, 359 hari laki berbuat baik. Hanya sehari laki sekali tahilap diucapi oleh bininya, dasar bisi laki nang kada bisa baik lalu lawan bini. Ucapan seperti itu nang paling banyak maulah binian masuk neraka. Makanya ibu-ibu ini ngumpulkan pahalanya man bu ay. Tapi pian mengumpulkan dosa pun paling nyaman juga. Sekali pian menyahuti menyambati laki pian nangka itu runtuh amalan pian. Dasar bisi laki ini kada baik lalu lawan bini. Kada pernah aku merasakan kebaikan pian. Sampai detik ini aku ini banyak menderita. Memai lawan laki kayak itu runtuh amalan pian. Ayo. Apa kabar nang kata coba mama yuk. Sampai bepandir ke itu aja meruntuhkan amal. Tapi pian mengumpulkan amal nyaman juga. Sekali pian cium pipi laki pian sebelah sama pahala menghatamkan 12 kali Quran. Sebelah lagi 24. Naik ke dahi 36. Cium di bibir baranayan. Pon. Kenapa teh? Bulik nih langsung menciumi laki ya. Ujarnya laki
kada biasanya bini ko nang kayak ini. Ulun abahnya yang sudah insaf jar mendengar guru Yanur tadi baca ramah jar. Mencium pian tuh jar pahalanya sama mahatamkan 12 kali Quran. Jadi ulun banyak ya mencium pian. Oh my. Ya lalu nari ricup pak tak. Sebelah kiri cup cup, sebelah kanan cup cup. Bah iya. Sawat 10 kali, 120 kali tamat Qurannya lah. Banyak loh pahalanya. No, tapi gasan pian maruntuh pahala banyak juga. Sekali aja mau ucapi laki, deng hancur langsung. Muyak abahnya. Pian nih dasar kada baik wan laki. Aku nih tohok sakit hati nang ini taholah. Aku jaka maasi akan nafsu aku belaki basah. Wah, nih mau ucapin nang kayak itu runtuh cilai amal. Nih, ayo. Nyaman lah orang belaki nyaman lah. Baik kada belaki juga. Kada ada tanggungan kepikiran macam-macam. Tapi mun nya balaki kawa bakti, nah bagusan. Ada kawa ditandingi. Tapi mun balaki pacang kakak itu kelakuan. Bah kasihan. Makanya binian ini nah harusnya setiap hendak goreng minta ridho lawan laki. Laki itu ada di higa, laki kada ada kah? WA laki. Ulun hendak goreng yang ngai, minta maaf lawan pian mun hari ini ada tak salah. Nah kayak itu hendak goreng. Bisiki di higa, minta maaf wan pian zohir batin, lo kopina ada salah. Kayak itu orang bisa lah pian minta maaf hendak goreng wan laki. Sama aja bibinian di mana kayak juga jarang kayak itu. Makanya binian nak mau minta maaf wan laki itu nak mau nambah karamat tak. Mau bakaramat. Kayak Rabi'atul Adawiyah tak. Bakaramat ahli sufi di Mesir bibinian. Sidin bila lakinya ada, laki di nomor satu kan. Takuni sidin laki. Nah, apakah hendak? Abahnya malam ini ulun dipakai ya kada. Takuni sidin di anu jarnya laki parai holo malam ini. Aku awak lapah aja munnya pian kada makai ulun minta izin lah hendak sembahyang sunat. Nggih jenya laki. Mau menyunat sidin 500 rakaat tiap malam. Nah, itu Rabi'atul Adawiyah bahari. Rabi'atul Adawiyah mah ini ya. Lain. Ada sama. Ngaran barang sama dulu ngaran barang sama. Rabi'atul Adawiyah. Galaran siapa Adau lah. Adau. Mbak Adul. Atol. Atol. Kira Adau tadi. Nah, itu dilihat Nabi waktu di dalam neraka binian banyak sekalinya. Akhirnya Nabi turun terus langitnya turun 7 6 5 4 3 2 1 sampai ke Baitul Maqdis, naik ke Buraq, Nabi bulik sampai ke Makkah. Diperkirakan Isra Mi'raj itu berangkatnya Nabi jam 1 malam, buliknya jam 4 subuh. 3 jam aja. Jaraknya sangat jauh. Kalau kita mencoba menghitung menggenapkan kurang lebih 8.000 tahunan perjalanan itu hanya sampai. Tapi ditempuh hanya dalam waktu 3 jam. Nah, karena nabinya sudah bulik, ulun hendak bulik juga. Gan situ nanti disampaikan. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Ulun selama mengisi pengajian di sini kalau ada salah, ada khilaf, tutur kata, sopan santun, ada tahilap lawan pian, tak salah ulun minta maaf.